naj akana o Košice kulturno than. Ando phure berša o Košice sas jekh bareder than prekal o romane lavutara. Sas than, kaj o Roma avile thaj kele te bešel, a leskro nav sas romano Taboris. Kala Roma bešenas po jekh than ande peskere khera, thaj mušinenas te poťinel vaš o khera, thaj vaš e phuv, vaš o šmeci. O Roma sle prindžarde sar najkonfliktne Roma. Na sas diferento, sas jekh dživipen. Sa o khera sle legalne ando Košice le Romengere. Na sas ode osada. Na sas ode varesavo than, kaj avle ča avke o Roma, hoj avle a bešle. Ode kerde normalni administracija, a pala da hin o dokumenti. O režimo, phenel, na prindžarlas kajse Romen. O režimo prindžarlas ča Romen, so len na sas legalne khera, na sas len buča, thaj sle problemove. O režimo phagja o romano than, o romano Taboris ando 1975, thaj le Romen thoďa ando bloki te bešel, thaj mukinďa te cinel o režimo le Romendar o khera, o phuva. Kadi historija na džanel pes, nane phundraďi, anglo da, hoj o Roma bešenas po jekh than, e familija. Pe jekh phuv sas ochto, eňa familiji, thaj sakone sas peskero kher. Iš bešenas khetane, but šukar, o gadže džande romanes, o Roma džande gadžikanes. Oda sas sar open society, ode sas maškar o Roma, thaj but pes ikernas sar familija. Ande kadi Slovakija naj koda dživipen, so sas. O Košice ma najkulturno than, sar sas ando phure berša. Kana ke hin oda ajso zasuto than. Musaj te phenel, phagja pes kada, phagja pes thaj našťiľa. O manuša bičhavnas peskere šavoren te sikjol. Katar e Budapešta phirnas but šavore ke amende khere. O Nemci avle vaš oda the vaš adaj. Ile len pre buči. Kernas buči. A bokhaha. Na denas te chal, ale bokhaha kernas buči. Baris oda the našľas oda rig la daha. Ča kaj le dades vilinde, Andrečanke. A ile les pale odoj. A ede the našľas khere ke Blažova, a oda ode ačhiľas. A savore schopne muršen upre kidenas, soha saste. Kidenas len pro nucimen buča. Ča o koľajňici kernas pregal o bare mašini, kidenas lenge adal o khera sa avri. Lenas či džuvľa, či phari džuvľi, či na phari džuvľi, lenas la. We spoke with children whose fathers were killed during the Second World War, based on the information of the local people who blamed them for being cooperators of the partisans. So 15 men were taken from one family and killed in Zvolen and buried in the mass grave. After the war, some of them, not all of them, some of them were identified by the remaining members of the families. Klincovci were not marginalized family. They lived in the center of the village. People knew them. They worked for other people. They were educated. They were good friends with their neighbors. In spite of those good relationships, they were sent to certain death by the same people they lived with. So this is reality which we need to recognize and which we need to deal with. It is really necessary to keep our identity and to be strong and not to be dependent on those relations. Phirnas o Nemci katar o kher. Pro la motorki avle, džanes? I on džanas andro kher, džanas la motorkaha. Ile le dades, geľas oda. Ile leskere phrales, ale phandle len. O vasta lenge phandle, avka len ile. Na tejto dedine, a my sme boli ako na Balogu. Ale táto dedina už, títo Rómovia už horeli. Oni ich pokladli do jednej miestnosti, do jednej izby ich pokladli, všetkých Rómov, aj deti, všetko. A z toho boku začali páliť. No ale iľom odaľil, rakľi džanelas, taj oj mange preginďas. Sar len zachraňinďas e daj, bešenas paš amende. Akor avle ma papirenca, o avke jele savore Romen. Jekh o Židi, dujto Romen. Le Romen čhingenas ole charenca. Charenca the puškenca. No paľival ko inda amen, ma pregile o Ňemci, o avke amen igendle ando taboris. Okolen sako džives labarna. A vode čisli ten a ten, vystúpis a hotovo. No pisinde lenge o čislo pro vas. Mire bačiske, le dadeske. Hela adake pisinde o čislos. Ake kade. Angličana, on amen avri vyslobodinde. Avke sa te našijam, sa džahas, maj pešones avnas o ruske motori, o avke či Berlinate pes arakhľam, no Berlinate odari avľam la mašinaha či Pragate. Me Pragate sar gejom, man sas flektifus. Delas mange e daj duma, hoj sar rovnas o čhavore, sar kerlas o papus buči phares, hoj fest šuko has, až nasvaľiľa, pro buke chudľa. Nakazľivo has les chroba, na has len so te chal, tak chudľa tuberak. A jov chudľa presne pre kole buča. But manuša mule pre kala tuberi, la bukhatar. Až akana pre lende avel sa avri, kole nasledki. Avke džahas ola Bratislavate, Prahatar, no ode mek poloke dželas, ber o tuneli, zastarinlas pes pal mande mri phej, so avľa ando lageris, oj sas Bersenbergen, ande Ňemciko, mre dades labarde the mra da, dine andro Osveši, mek ča gejas ode mri daj, na ča mri daj, savore vagoni.